Ignatius Loyolast õpetas, usalda Jumalat niimoodi, nagu kõik sõltuks ainult temast. Aga samas tegutse niimoodi, et nagu kõik sõltuks ainult sinult. Niisugune lause, mis on väga tähtis, mis on kõigile kindlasti arusaadav, aga siiski natukene räägime, mis see tähendab meie jaoks. Alati on niisugune küsimus, mis on tähtsam, kas näiteks minu palve, minu olemine koos Jumalaga või minu teod. Eile kuulsime evangeeliumi Martast ja Maarjast. See sama küsimus, olla koos Jumalaga, kuulata Jeesust Kristust või tegutseda. Tegelikult mõlemad on tähtsad. Aga mis on esimene? Ma pean tegutsema. Ei ole niimoodi, et Jumal teeb kõik minu asemel, minu eest. Ma pean midagi saavutama. Väga tihti tulevad erinevad kahtlused ja äkki olid ka teil niisugused kahtlused. Kas ma teen seda või mitte? Kas Jumal tahab, et ma seda teeksin või parem, et ma loobuksin? Ja on inimesi, kes ei suuda teha palju häid asju, sellepärast, et just tulevad need kahtlused. Aga peame olema kindlad, kui midagi on hea, kui minu südametunnistus ütleb, et see on hea asi, hea tegu, siis ma pean seda tegema. Pärast mõtleme, kas olid õiged kahtlused või mitte, aga kui see on hea, siis ma pean tegutsema. Aga samas see usaldus Jumala vastu. Et ma tean, et kui ma tegutsen, siis Jumal peab olema koos minuga. Tema on minu juht. Ja lõppude lõpuks, kui ma midagi saavutan, ärgem unustagem tänada Jumalat. Mitte mina olen nii hea, aga Jumal, kes aitas mind selles ettevõtmises. Ja see tähendab usaldus Jumala vastu. Ma teen midagi, mis on hea, aga usaldan täielikult ennast Jumalale. Las ta ise otsustab, kuidas ma teen ja kas tulevad head tulemused. Äkki tuleb midagi, mis ei ole hea. Sellest ka on kindlasti kasu minu jaoks. Järgmine kord teen midagi teistmoodi. Aga usaldus peab olema. Ja see tänulikkus. Head ma suudan teha ainult Jumalaga. Ilma temata ma ei tee mitte midagi. Ja tänu sellele ma suudan tulevikus tegema rohkem asju. Just selle jaoks on see jutt orjadest. Aga kui ma ei karda ja teen midagi, ei lama voodis ja ei mõtle, kuidas teha niimoodi, et minu usk oleks tugevam, kui ma tegutsen, kui ma olen aktiivne kristlane, alles siis minu usk kasvab. Sellepärast, et ma võtan midagi Jumala käest ja annan teistele. Kui ma jagan, siis mul jääb rohkem. Siis minu usk ka kasvab.